5 a kakapitan, iti ti Sarat Ilocos Norte, nakaawat dati regalo ang naglaon ti kandela, banggal ken manto anangisit. Naamuan ti JCQ Online TV channel ang nagsasaruno, dagiti kakapitan anapan nag-report, iti biyang ti Municipal Police Station Sarat, itay bigat, Martes, December 12, 2023. Dagiti kakapitan ang nakaawat ti regalo, ket da punong barangay Richard Agpawa, iti barangay 11 Santa Rosa, punong barangay Arniel Paulino, iti barangay 1, punong barangay Agnes Domingo, iti barangay 12, punong barangay Renante Hermano, iti barangay 24, ken punong barangay Hill Aguilar, iti barangay 16, Sarat, Ilocos Norte. Sigon iti Municipal Police Station Sarat, ket na duma-duma ti istorya, dagiti kakapitan no kasanuda, anaawat ti regalo. Pinadas ti JCQ News Team ang maalaan kuma ti statement dagiti nadakamat a barangay chairman ngem dagiti daduma ket haanda paylaeng kayat ti agsao ken dagiti daduma ket awanda kadagiti pagtaenganda. Ti istorya ti asawa ti maysa a kapitan ket aging gana dinaawat dati regalo ket mabutbuteng dan ken kuna ti asawa ti maysa a kapitan ket naipurwak ti regalo iti paraangan da rason nga aging gana kariti agundaway ket nakalak amin dagiti pagserkan iti pagtaengan da. Sigon dagiti palawag da, iti biyang ti pulisya, ket patsen dagitoy, aga kapitan, nga adda iti panakainaig na, ti kalkalpas a barangay election, ken iti masungad, apa nagpili da, ti agbalin nga ABC President, iti ili ti Sarat, ada itoy, ket maisayangkat, into no Biyernes. Inkarigatan met ti JCQ News Team amaalaan ti statement ti pulisya ti Sarat ngem sigon ken ni Police Captain Raycar Almasan ket madama paylaeng ti inda panagimbestigar. Para ti JCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.